Bueno, segunda pregunta. ¿Cuáles son esos prebióticos y probióticos que debemos usar en dolor orofacial? Miren, el intestino es el segundo cerebro y necesitamos tener gran equilibrio en neurotransmisores que se producen en el intestino. ¿Quién los produce? Las bacterias, a partir de aminoácidos que nosotros nos comemos. Entonces, esas bacterias, algunas son específicas, por ejemplo, para serotonina, otras para dopamina, etcétera. Pero no es tan sencillo como ir al mercado y comprar las cepas de lactobacilos, por ejemplo, que nosotros vamos a utilizar para la intervención de dolor, porque esos lactobacilos tienen muchas variedades y no todas funcionan para la nocicepción, por ejemplo. Y además tenemos que tener un diagnóstico súper certero de qué está pasando con esa microbiota y sobre todo con la función del intestino. A veces tenemos un intestino enfermo y por más bacterias que les pongamos, realmente no vamos a obtener los resultados que son los esperados y los que quisiéramos tener con nuestros pacientes. Esto también vamos a hablar en el curso, así que no se lo pueden perder. Pueden escribir con muchas más preguntas, háganmelas todas porque estamos listos para contestarlas, pero sobre todo se están agotando los cupos y no se pueden dejar de inscribir a este curso ya. El curso es el 27 y 28 de febrero. Lancet sacó una publicación súper importante, digámoslo así, y es que los que no estemos trabajando, no en 5 años, sino a partir de ahora y en los próximos 5 años en microbiota, realmente estamos out.